Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gorngv i diuh loz-hnoi gouv. Da'yietv diuh naaiv se gorngv taux bun doic gaav jiem dorh mingh zoux nyanc zoux seix eix, setv mueiz doic zoux duqv benx mienh, zoux duqv butv zoih yaac mv maaih en-zingh, aengx daaux daaih njiec heuc hoic daic mingh, mv duqv aengx zuqc benx da'nyeic seix daaih, torqv saeng cuotv da'nyeic seix daaih, cingx daaih mbuox jien jauv-siouc nyei gouv. Da'nyeic diuh naaiv se gorngv taux ndouv zinh nyei gouv. Nqox yaac mingh ndouv zinh hlo haic nyei, zoux gau se baaic nzengc aqv, jaa-dingh yaac mv maaih aqv. Ndortv ndoqv liuz nzengc nyei loh. Mv baac yaac maaih auv heuc gaux, auv-guai setv mueiz cingx daaih aengx dorh jienv nqox zoux duqv benx mienh hoz daaih hnangv naaic nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic se mienh gorngv maaih i dauh gu'nguaaz, la'buo jauv doic longx haic nyei. M'deix i dauh gu'nguaaz dorn naaic maaih dauh heuc Ong-Jiem, maaih dauh yaac heuc Ong-Yietv. La'buo daaih jauv doic ndongc haaix nyei longx, meih yaac daaih hnamv yie, yie hnamv meih, meih tengx yie, yie tengx meih nyei. Lomh nzoih mingh mangc ngongh, gaeqv duqv norm biouv liouc lomh nzoih bun nqoi nyanc. Mingh zaeqv mbiauz naaic daaih zorqv duqv camv zoqc aeqv, lomh nzoih daaih bun nqoi yietc dauh duqv deix. Zoux gau naaic se hlo daaih aeqv, o, lomh nzoih yaac daaih ga'mienh longc auv nyei, ga'mienh maaih ga'mienh nyei biauv, ga'mienh maaih ga'mienh nyei jaa-dingh. Ong-Jiem dauh naaic se yaac daaih heuc ndaauv haic nyei, heuc yaac longx, heuc yaac jangv, haih hnamv mienh, haih nzie wuoih mienh haic nyei. Ninh mbuo i hmuangv naaic yaac daaih dungx wuov. Ninh nyei auv yaac daaih ziangh ziangx ziangh daaih se suonc haic nyei, heuc ndaauv haic, daaih hnangv jienv ninh nyei nqox nor daaih i hmuangv naaic daaih fih hnangv longx, fih hnangv heuc ndaauv. Maaih Ong-Yietv wuov dauh wuov, la'buo yaac daaih ziangh ziangx njapv nyei mienh, haaix nyungc yaac li si haic nyei. La'buo i hmuangv yaac daaih dungx wuov, heuc hepc, heuc doqc, heuc cunh nyei mienh. Haaix nyungc aeqv, yaac daaih kungx hnamv oix longc mienh nyei hnangv, sieqv mv duqv bun mienh aqv. Ong-Yietv mbuo m'deix i hmuangv naaic se yaac daaih ziangh daaih se jomc kouv ga'naanh haic nyei oc. Haaix nyungc yaac mv maaih. Maaih norm biauv-kungx jauv deix lingh ndeic wuov ndau hnangv, mv baac yaac hepc nyei hnangv, mv jangh. Naaic la'buo se gan mienh gaav zinh lo haaix nyei, lungh hnoi lungh donx naaic la'buo yaac zoux mv gaux nyanc, aengx zuqc gaav mienh nyei daaih nyanc lo haaix zorpc jienv. Maaih hnoi naaic se mienh ndau laangz naaic la'buo gaav zinh oc, la'buo yaac taux ziangh hoc la'buo oix longc aeqv nor, la'buo daaih lorz zaeqv. Deix i hmuangv naaic la'buo hnamv ndongc haaix hnamv daaih mv maaih zinh, mv maaih nyaanh jauv zaeqv. Ninh nyei auv naaic cingx daaih gorngv ninh nyei nqox, Naaiv gengh haiz ziangh duqv kouv haic nyei. Jomc duqv kouv haic naaiv, hnangv haaix nor deix ziangh duqv jiex ziangh hoc mingh ni? Dongh wuov hnangv, meih mangc gaax meih nyei doic, maengx ong-jiem wuov, ninh mbuo ziangh daaih ndongc haaix nyei butv zoih, lingh ndeic yaac jangv, biauv yaac hlo, biauv yaac jangv, nyanc mv hingh, hopv mv zienx, maaih jiem maaih nyaanh, longc mv liuz, saeng-kuv yaac maaih camv. La'buo gengh se kuh yiem haic maah! Naaiv dongh wuov haaix zoux haaix nyungc mbuo yaac nor deix jomc duqv nor kouv ni waac. Naaiv yie haiz hnangv nor deix nor, yie haiz ziangh mv duqv jiex ziangh hoc nzauh haic nyei aqv nor, gorngv ninh nqox hnangv naaic. Ninh nyei nqox cingx daaih dau ninh nyei auv, Aav, meih ganh mangc jienv, yie zungv mv zeiz gorngv se lueic haic. Yie ziouc se jienh nyei maah. Hnoi-hnoi mingh laaih lingh, zoux gau yaac daaih gengh kouv haic maah. Yaac mv maaih norm ziangh hoc hitv nyei, mv baac ninh ganh se yaac zoux mv duqv camv, zoux mv duqv butv zoih. Naaiv mbuo hnangv nor deix fungc haih noic duqv? M'daaih zuqc ngaih hnangv, mv haih maaih haaix nyungc faan faac aqv nor. Ninh auv cingx daaih gorngv ninh nyei nqox, O, meih naaic mienh jangc dorn aac, meih hnangv gaax, meih nyei siec eix, meih nyei faan faac, meih hnoi-hnoi muonz-muonz mingh zoux m'deix lingh naaic diqv dien lingh hnangv. Meih aengx longc qaqv mv baac aeqv, naaic zoux mv gaux nyanc. Hnangv haaix nor zoux duqv butv zoih? Mbuo oix butv zoih naaiv mbuo oix zuqc mingh maaiz maaic mbuo cingx daaih butv zoih aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se ninh mbuo nyei gorx hlo ninh mbuo maaih dauh baeqv nor jiex ndau jauv daaih bieqc ninh mbuo nyei biauv naaic hitv kuonx nziaauc gorngv waac. Haiz i hmuangv yiem naaic gorngv waac aeqv, ninh yaac m'daaih aengx dau jienv gorngv aqv. O, ndau wuov ong-yietv nziex gorngv zeiz nyei maah. Mienh naaiv mbuo mv maaiz maaic nor mbuo mv dorh zanc daaih haih butv zoih. Mbuo oix butv zoih nor mbuo oix zuqc cuotv wuov ndiev mungv wuov ndiev dongc zaangc ndau nitv hei nyei dorngx mbuo maaiz maaic cingx daaih haih butv zoih duqv hnangv nor. Gorngv baac hnangv naaic aeqv, la'buo i hmuangv zuqc lungh muonz bueix jienv caangh laangh loh. Ninh auv gorngv ndongc haaix nor oix zuqc mingh lorz deix buonv-zinh daaih, mingh wuov ndiev dongc zaangc ndau naaic mingh maaiz maaic hnangv. Ninh mbuo mv yiem naaic aqv. Ninh nqox gorngv wuov, Naaiv se jopc gau maah. Meih zorqv liangx-gorngx daaih mborqv buo hnoi buo muonz yie horpc mborqv mv cuotv yietc norm dongh sien. Haaix ndau lorz duqv jiem lorz duqv nyaanh daaih mingh zoux buonv-zinh daaih mingh maaiz maaic nor. Ninh auv cingx daaih gorngv, Hei, yie jangx zuqc naaiv mbuo wuov maengx meih nyei doic wuov, ong-jiem wuov ninh ndongc haaix nyei butv zoih naaic, ninh nyei heuc yaac longx nyei. Yie hnamv daaih nyungc meih mingh gan ninh gaav 10 ndunh jiem daaih. Liuz aeqv, mbuo aengx maaic mbuo norm biauv daaih, maaic deix mbuo nyei lingh ndeic nzengc mingh. Mv nzunc siangx naaiv mbuo duqv gaux zinh buonv daaih, mbuo mingh wuov ndiev hei naaic mbuo yiem naaic maaiz maaic m'daaih duqv aqv nor. Ninh nyei nqox hnamv hnamv nyungc se hnangv naaic maah nor. I hmuangv youc biomv dang daic mingh bueix njormh aqv. Nqa'haav hnoi se jiez sin zouv lai-hnaangx nyanc baac aeqv, i hmuangv gan jienv doic jiex maengx. Ninh nyei haih nziaauc doic m'dauh ong-jiem naaic mingh gaav nyaanh gaav jiem. Jiex taux naaic ninh mbuo gorngv se, o, ndongc haaix nyei nyaiv mv heuc, kuaaiv gaengh. Ninh mbuo haiz jomc haic nyei, ninh mbuo nyaiv mv heuc. Mingh taux naaic souv naaic ga'hlen lauh nyei. I hmuangv daaih hnamv hnamv gau ndongc haaix nyei lauh cingx daaih hoz jienv huien mingh heuc m'dauh ong-jiem mbuo kuaaiv gaengh. Ong-jiem kuaaiv gaengh aeqv, ciepv buatc ninh nyei haih nziaauc doic aeqv, youc m'daaih longx hnyouv haic aqv. Heuc ninh nyei haih nziaauc doic njongh bieqc biauv oc nor. Ong-yietv mbuo i gox cingx daaih gan jienv doic bieqc biauv mingh, zueiz jienv naaic gaengh, ndo wuov nyei zueiz jienv naaic dieh hopv wuom. Ninh mbuo i gox cingx daaih gorngv mbuox ong-jiem mbuo, ninh mbuo hnamv mingh oix mingh maaiz maaic mv baac aeqv, ninh mbuo nyei zinh buonv mv gaux. Ninh mbuo hnamv oix gan ong-jiem mbuo tov 10 ndunh jiem dorh mingh zoux buonv nor. Ong-jiem mbuo i gox naaic m'daaih, o, mv nzauh heix mv benx haaix nyungc. Yie maaih gaux bun meih nyei. Yie hnangv naaic bun 10 ndunh meih, bun 10 ndunh jiem meih dorh mingh zoux buonv oc. Meih gunv maanc dorh jienv mingh zoux nyanc, mv dungx nzauh heix nor. Ong-yietv mbuo i gox cingx daaih gorngv, o, gengh se laengz zingh camv haic aqv. Hnangv naaic se yie mbuo dorh jienv mingh zoux nyanc. Haaix norm ziangh hoc yie mbuo zoux duqv benx mienh, Yie mbuo maaih zinh nyaanh camv wuov nzunc siangx yie mbuo daaih dorh daux nzuonx daaih jauv meih oc. Ong-jiem naaic gorngv, Mv benx haaix nyungc, mbuo haih nziaauc doic jauv doic ndongc haaix nyei longx hnangv. M'daaih meih tengx yie, yie tengx meih m'daaih duqv nyei. Mv zuqc hnamv camv oc. Gunv dorh jienv mingh zoux buonv, zoux maanc zoux nyanc. Haaix zanc jauv haaix zanc jauv oc, mv dungx nzauh heix nor. Gorngv taux mbuo dorh jienv mingh muangx haiz mv gaux fai se nor, mv nyuoqc aengx qiemx duqv zuqc, aengx oix longc tim faaux nor, daaih zorqv yie yaac m'daaih aengx bun nyei hnangv nor. Naaic ong-jiem nyei auv yaac m'daaih gorngv, O, mbuo gunv maanc mingh zoux nyanc, mv dungx nzauh heix oc. Zanc zoux duqv benx nyanc naaiv daaih maanc bun yaac duqv nyei, yie mbuo yaac mv huaang longc. Mv dungx nzauh heix, mv dungx hnamv camv nor. Gorngv baac aeqv, la'buo ong-yietv mbuo i hmuangv se yaac cuotv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv daaih se la'buo yaac zorqv la'buo nyei biauv maaic nzengc mingh, zorqv la'buo nyei lingh ndeic maaic nzengc mingh gapv zunv daaih zoux zinh gorn. Dorh jienv mingh mbiaangx ndiev naaic hei, la'buo maaiz duqv norm biauv faix nyei daaih yiem jienv. Yiem naaic maaiz maaic nor. O, mingh taux naaic la'buo yiem jienv naaic se la'buo yaac mv maaiz maaic haaix nyungc lorqc. La'buo m'daaih zorqv jiem, zorqv nyaanh, zorqv zinh daaih bun mienh gaav. Mienh gaav daaih se gaav zoqc nyei hnangv, mv baac aa deix mbuo longc leic ndongc haaix nyei hieh. Maaih deix se mienh dorh jiem dorh nyaanh fai se ndau wuov jiem nyaanh dongh ndau wuov nyei mbuo gorngv mbuo nyei zorng-jaax naaic, loh ga'naaiv naaic, ninh mbuo dorh mingh maaic yaac maaic mv duqv camv, ninh mbuo dorh mingh naaic div jienv. Maaih deix la'buo yaac sieqv mv duqv maaic. Ninh mbuo dorh mingh div jienv naaic se gan deix i hmuangv naaic zorqv nyaanh zorqv zinh daaih longc. Njang hnoi hoqc nqaang la'buo lorz duqv nyaanh, la'buo cingx daaih aengx mingh zuoqc nzuonx hnangv naaic. Mv baac mv deix i hmuangv naaic se longc leic hlang haic oc. Da'hnangv naaic deix yiem jienv zoux. Gunv zoux la'buo yaac m'daaih nor deix gunv butv zoih aqv. Maaih deix se la'buo bun mienh gaav, gaav jiem, gaav nyaanh, gaav zinh mingh longc, la'buo daaih longc leic hlang gau aqv. Hnangv naaic zoux la'buo cingx daaih nor deix butv zoih siepv. Zoux gau la'buo yaac maaih duqv jiem duqv nyaanh camv haic, la'buo maaiz duqv zoux duqv biauv longx haic, zoux duqv biauv hlo haic nyei. Ndongc haaix nyei butv zoih aqv, mv baac aeqv, lungh donx se gengh njapv haic. Sieqv mv duqv maaiz haaix nyungc kuv nyanc. Lungh donx se zouv deix hnaangx baeqc, cauv deix ndau luangh dueiv daaih ndau nyanc. O, ninh nqox se gorngv nqemh nyanc mv kuv. Ninh auv gorngv naaic se mbuo oix butv zoih yaac mv dungx douh nyanc kuv, oix zuqc hiuv duqv njapv nyei nor, da'faanh nyanc jienv jiex ziangh hoc hnangv. Zoux gau naaic maaih hnoi naaic se maaih dauh auv, ninh nyei nqox butv baengc aav lamh daic aqv. Ninh dorh duqv i norm jiem norm hiun naaic, dorh mingh gan deix i hmuangv naaic div jienv, zorqv zinh daaih dorh mingh maaiz ndie bun ninh nyei nqox hopv nor. M'deix i hmuangv naaic m'daaih mv bun zinh camv, bun ndongc haaix nyei zoqc hnangv. Mv baac la'buo gorngv se la'buo longc jienv leic ndongc haaix nyei hlang. Dauh auv mv duqv ninh zungv daaih zuqc nyaux jienv mba'zorng bun aengx zoqc ninh zungv daaih zuqc longc hnangv. Mv lamh kaux aqv. Naaic zoux gau naaic maaih huov naaic se ninh mingh gan naaic deix i hmuangv naaic gaav zinh daaih longc. Laengz jienv njang hnoi ninh daaih maanc lorz dorh daaih bun naaiv, ninh bun jienv leic hieh nyei, gan jienv deix i hmuangv nyei longc mbu'ziex ninh bun mbu'ziex. Mv gaengh taux ziangh hoc aeqv, lorz mv gaengh duqv zinh daaih jauv aeqv, deix i hmuangv naaic la'buo daaih bun ninh mbuo nyei nouh gauh mingh. O, biauv mienh nyei gu'nyuoz biauv naaic maaih haaix naaiv aengx ziqc zinh mv baac la'buo mv longc lorqc. La'buo zorqv bienh zoi guangc wuov ndiev jauv hlen nzengc mingh. La'buo cingx daaih longc nor biauv nor. Daaih zutc deix maaih i dorn-maac daaih la'buo daaih zutc cuotv ndiev jauv hlen mingh mv bun yiem aqv. La'buo zorqv nor biauv aqv. Deix i dorn-maac daaih nyiemv nyiemv lorh lorqc nyei, tov la'buo yaac mv muangx. Daaih hnangv naaic zoux yiem jienv daaih, Zoux gau se gengh butv zoih haic aqv. Haaix nyungc yaac maaih camv, haaix nyungc yaac maaih nzoih. Norm ziangh hoc naaic se mv jiex biauv mv dauh ong-jiem, mbuo i hmuangv ninh mbuo cingx daaih jangx zuqc. Win naaiv ong-yietv mbuo gaav gau mbuo nyei zinh aeqv, mv haiz la'buo nzuonx daaih mangc la'buo nyei deic-bung, yaac mv haiz la'buo nyei fienx. Mingh gau se funx daaih nyutc duqv i hnyangx aqv, jiex i norm hnyangx mi'aqv. Naaiv mv haiz la'buo nyei fienx, mv bei duqv la'buo mingh zoux gau, maaic gau se zoux duqv faaux fai se yaac ndortv jienv mingh yaac mv hiuv. Hnamv daaih nyungc win naaic la'buo zoux duqv faaux nor nyungc, la'buo nzuonx daaih buangh mbuo, la'buo jauv zinh jauv nyaanh jauv jiem mbuo mi'aqv. Guv liangc naaic nzie la'buo mingh gau zoux mv faaux mbaac, gamh nziex nzie ndortv jienv mingh nyungc korv-lienh haic oc nor. Ninh nyei auv se gorngv nyungc se hnangv naaic, njang hnoi meih gan jienv jauv mingh lorz jienv njiec mingh mangc gaax la'buo maah wuov. Mingh taux mingh lorz buatc naaiv hnangv se gorngv la'buo zoux duqv benx, zoux duqv butv zoih nor, nyungc se meih mv dungx gorngv taux la'buo gaav mbuo nyei jiem wuov. La'buo haih zanc jauv se haih zanc jauv hnangv oc, meih mv dungx gorngv leiz cuotv ninh mbuo hnangv. Hnangv se gorngv la'buo gengh jauv nor, nyungc meih mv dungx longc leic mbuo oc. Meih bun ninh mbuo gaav 10 norm jiem naaic, meih daaih longc 10 norm hnangv nor. Ninh nqox gorngv, Ov, naaic yie hnamv daaih daaih dongh naaic aqv. Ninh gorngv se ninh nyei auv hnamv daaih daaih doix ninh haic nyei. Ninh auv aengx gorngv nyungc se, Meih aengx zorqv 20 norm nyaanh norm dorh jienv mingh oc. Zorngc mbungh jienv gan jienv sin. Mingh taux ndiev naaic se buangh zuqc deix ong-yietv mbuo i hmuangv naaic la'buo zoux gau la'buo mv faaux. Gorngv taux la'buo ndortv jienv mingh nor, meih ziouc aengx zorqv m'deix 20 norm nyaanh norm naaic bun la'buo gaav dorh mingh aengx zoux buonv oc, tengx deix la'buo nor. Ninh nqox gorngv, Ov, yie zungv hnamv hnangv naaic. Hnangv naaic se haiz i hmuangv nyei hnamv daaih doix nyei. Ninh nqox hnamv daaih yie ga'nziex nziex ninh auv korv-fiqv nyaanh korv-fiqv jiem sieqv mv duqv bun ninh nyei doic gaav. Mv hiuv duqv ninh nyei auv yaac m'daaih ziangx ziangx hiuv duqv hnamv nyei hnangv ninh nor. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei auv mbenc ziangx daaih njang ndorm ninh mingh aqv nor, ninh auv mbenc ziangx bun jienv ninh. Muonz bueix njormh wuov ndorm ninh se daaih mingh aqv loh. Gan jienv jauv yaac m'daaih naaic jienv mingh, lorz jienv mingh aqv. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv naaic ong-yietv mbuo mingh yiem haaix norm dorngx hiuv duqv mingh ndiev mungv nyei mv bei duqv yaac yiem zuqc haaix norm hei, yiem zuqc haaix kang laangz. Dauh ong-jiem naaic cingx daaih naaic jienv mienh mingh. Mingh taux ndiev naaic lorz buatc dauh ong-yietv mbuo nyei biauv daaih. Mingh taux naaic, ong-yietv nyei nouh gauh naaic cingx daaih gorngv mbuox ong-yietv, O, ndo wuov nyei ndiev maengx kamx-buoqv gaengh ko-lau wuov maaih dauh, ninh gorngv se meih nyei muoz-doic, ninh heuc ong-jiem nor. Ninh mbuo mingh jiex jauv taux naaiv, ninh mbuo bieqc naaiv nziaauc nor. Dauh ong-yietv cingx daaih gorngv wuov, ninh jauv ninh nyei auv gorngv waac naaic nyungc se ong-jiem daaih lorz ninh mbuo nyei jiem maiv baac naaic ndaangc wuov, naaic ninh mbuo gaav dauh ong-jiem nyei 10 ndunh jiem naaic. Ih, gengh haiz korv-fiqv jiex naaiv. Ndongc haaix mv gunv dauh daaih lorz zaeqv nyungc, ninh mbuo daaih zuqc jauv 10 ndunh jiem haiz korv-fiqv haic. Ninh auv gorngv wuov, mv zeiz gorngv 10 ndunh aqv. Funx gan jienv mbuo bun mienh gaav wuov nor longc leic nor nyei. I hnyangx naaiv mbuo gaav naaiv nyei 10 ndunh aqv. Funx daaih naaiv hitv zungv maaih 100 lengh ndunh aqv, cingx daaih jauv duqv ninh gaux aqv nor. I hmuangv nyei naaic funx funx, uv, gengh zeiz nyei. M'daaih hnangv ninh mbuo gaav bun mienh nor longc leic hnangv nor hlang nor nyei daaih, oix maaih 100 ndunh jiem faaux mingh cingx daaih gaux jauv. Yie gengh haiz korv-fiqv cung nyei nor. Mv baac aeqv, laanh lieqv cuotv mingh buangh ninh gorngv waac muangx gaax hnangv nor. Cuotv mingh buangh aeqv, o, i dauh yiem naaic gorngv waac, heuc m'dauh ong-jiem bieqc biauv daaih, ciev wuom bun ong-jiem hopv, yiem naaic gorngv waac. Ninh mbuo i hmuangv buatc ong-jauv maiv, ninh mbuo daaih gorngv, Viv, yie mbuo buatc meih hoic aengx lunx haic nyei. Ong-jauv gorngv, Mv lunx lorqc, go nzengc aqv. Ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo ganh gorngv, Yie mbuo naaiv se gengh gox haic aqv lorqc. Yie mbuo naaiv daaih zoux mv benx mienh, zoux mv benx nyanc, maaiz maaic yaac mv faaux, zoux gau yaac maaih lamh nzauh haic nyei. Yie mbuo daaih nor gox jienv mingh hnangv nor gorngv nduov ong-jiem. O, yie mbuo gaav gau meih nyei 10 ndunh jiem aeqv, mingh maaiz ndie maaic gau aeqv, m'daaih ziangh zuqc, zuqc zaqc baeng caangh nzengc aqv. Caangh liuz nzengc aqv loh, daaih mv maaih yietc deix gorn-ndoqv nyei. Zoux gau mv duqv sic, yie mbuo cingx daaih mingh nzaeng nzangv maaic gong, duqv wuov kuaaiv longc wuov kuaaiv hnangv. Zoux gau yaac maengc longx aeqv, yaac njoux duqv dauh la'benv cuotv daaih. Dauh la'benv ong cingx daaih bun yie mbuo gaav duqv deix jiem nor camv nyei daaih, yie mbuo dorh daaih zoux buonv. Yie mbuo cingx daaih maaiz maaic gunv zoux gunv faaux jienv daaih hnangv, cingx daaih duqv hnangv nor hnangv nor. Ong-jiem gorngv, O, hnangv naaic mbuo i hmuangv yaac maengc longx nyei. Naaiv mbuo zoux duqv biauv ndongc naaiv nyei jangv, ndongc naaiv hnangv nor hlo naaiv, hnangv nor kuh yiem naaiv m'daaih weic longx aqv, mv zuqc nzauh camv aqv nor. Ninh mbuo i hmuangv cingx daaih gorngv wuov naaic gaax ong-jiem, daaih taux naaiv nziaauc duqv camv hnoi nyei m'daaih maanc nzuonx fai se nor. Ong-jiem gorngv, Nziaauc mv duqv lauh lorqc. Yie daaih mv ndau laangz maaih jauv hnangv, njang hnoi yie aengx oix zuqc nzuonx nziouv aqv nor. Ninh mbuo i hmuangv cingx daaih gorngv, Mv nyungc se maanc hitv kuonx maanc nziaauc oc. Hitv dangh hmuangx m'daaih wuov nyei mbenc hnaangx nyanc hopv diuv duqv lauh mv buangh aqv nor. O, muonz ninh mbuo i hmuangv m'daaih mbenc orv mbenc diuv ndongc haaix nyei longx. Nduov ong-jiem hopv diuv nquin nzengc nyei loh, zorqv diuv gunx ong-jiem nquin mingh aqv. Dorh ong-jiem mingh bueix jienv. Ninh mbuo i hmuangv hnangv daaih ndongc haaix mv baac aeqv, ninh mbuo zuqc jauv nyaanh naaic ong-jiem, jauv jiem naaic ong-jiem camv haic, ninh mbuo haiz korv-fiqv haic. Ninh auv cingx daaih heuc ninh nyei nqox nyungc, oix zuqc zoux bun dauh ong-jiem mv haih lorz zaeqv mingh cingx daaih hnangv nor. Ninh nyei nqox kungx hnamv mv cuotv wuov nyungc hnangv haaix nor deix zoux. Ninh auv cingx daaih gorngv, Hnangv haaix nor zoux? Mingh zorqv ninh mborqv daic mingh mv maah. Mborqv daic mingh dorh mingh biopv bingx mingh se ninh mv haih lorz zaeqv mingh se mbuo mv zuqc jauv jiem aqv, mbuo daaih duqv nyei maah, daaih duqv longx maah nor. Wuov ninh nyei nqox ndongc haaix mv kangv zoux. Naaic se waaic yiem gong haic, gamh nziex haic oc, gamh nziex mv zoux. Ninh nyei auv ndongc haaix korv-fiqv jiem haic oc, yaac ninh nyei nqox m'daaih ndongc haaix mingh mborqv m'dauh ong-jiem daic hnangv nor. Zoux gau aeqv naaic ong-jiem ninh mbuo daaih i hmuangv zorqv diuv gunx nquin aqv, bueix jienv huaav coux njaanh ndortv, njaanh ndortv. Ninh nyei auv m'daaih tor jienv ninh nyei nqox mingh zorqv zung bouh daaih, daaih yaac ninh nyei nqox mborqv ong-jiem daic. Ninh nyei nqox mv duqv aengx daaih zorqv naaic bouh daaih nanv jienv mingh taux daaih, yietc bouh norqc mborqv m'dauh ong-jiem nyei m'nqorngv oc, daaih ziangh zuov m'nqorngv-faam baetv cuotv daaih, daic nyei aqv, mv haih gorngv waac aqv. La'buo i hmuangv cingx daaih zorqv mingh biopv jienv m'ndiev naaic hun, maaih zungh ndo wuov nyei biouv-lorngh gorn wuov biopv jienv naaic, bingx jienv. Naaiv hitv naaic se ong-jiem nyei auv yaac mv jiex biauv zuov gau, ninh nyei nqox lauh haic aqv, mv buatc nzuonx. O, zoux gau duqv lamh yietc hlaax nyieqc, ninh zuqc nzauh heix, ninh cingx daaih gan jienv jauv mingh lorz ninh nyei nqox. Lorz jienv mingh taux ndiev ong-yietv mbuo nyei biauv naaic mingh naaic. Ong-yietv gorngv, Yaac wuov naaiv mba'hnoi ndaangc wuov aav lamh duqv hlaax nyieqc wuov ninh gengh zien daaih taux naaiv nyei. Daaih taux naaiv nor bueix muonz nor, yie mbuo yaac jauv jienv jiem ninh, ninh yaac m'daaih lungh mv gaengh njang, ninh yaac m'daaih aengx nzuonx mi'aqv. Yie mbuo heuc jienv ninh zuov yie mbuo i buo hnoi liuz, yie mbuo zuqc gan jienv nzuonx, maaih jienv nouh gauh maanc daaih gan jienv doic nzuonx naaiv se mv gamh nziex nor. Ninh ndongc haaix mv muangx ninh zorqv nzuonx ndaangc. Ninh dorh jienv jiem camv nyei, yie mbuo jauv naaic mbuo nyei 10 ndunh liuz aeqv, aengx liemh jienv leic jauv jienv naaic maaih baeqv lengh ndunh jiem nor camv nyei nor. Ninh nyei dauh ong-jiem nyei auv naaic cingx daaih gorngv, Mbuo yiem biauv yie mbuo daaih i hmuangv caangh laangh jienv nyei. Daaih taux naaiv mbuo i hmuangv zoux duqv benx mienh nor, mv baac mbuo jauv jiem nor nyuoqc se yie mbuo mv longc leic ni, yie mbuo longc gorn hnangv ni waac nor. Deix i hmuangv ninh mbuo ziouc gorngv, O, zeiz nyei. Ninh mv longc lorqc, mv baac yie mbuo daaih maanc yaac ninh longc hnangv nor. Hnangv naaic gorngv nduov. Ninh mbuo hnamv daaih nyungc win naaic dorh jienv jiem gan jienv jauv nzuonx camv haic, nzie gan nzuonx taux naaic ndaamv-jauv, zuqc zaqc baeng mborqv daic nyei mbaac nor. Dauh ong-yietv hnangv naaic gorngv. Wuov dauh ong-jiem nyei auv se nzauh gau daaih hien mapv maengx huaangx wuov, wuom-mueic daaih nor deix cuotv mv haih dingh. Ninh hnamv daaih nyungc win nyungc hnangv daaih hnangv naaic se ninh nyei nqox nzie zuqc zaqc baeng mborqv daic nyei mv bei. Mv duqv aeqv, ninh yaac m'daaih aengx lorz jienv gan jauv nzuonx aqv. Sau mangc jienv gan jauv nzuonx ndau buoqv jauv-hlen haaix ndau, ninh yaac m'daaih mingh lorz ndau buoqv laangz naaic, ninh yaac m'daaih naaic jienv nzuonx. Nzuonx taux ndau jauv-hlen naaic se go nyei m'buoqv mbaengx-hlen. Lomh hlen haaix ndau ninh yaac mingh ciepv nzengc, mbaac haaix ndau mbaengx mienz ninh yaac mingh lorz nzengc. Mv buatc haaix ndau nyei. Maaih deix ong-yietv mbuo i hmuangv naaic se la'buo yaac ndau sau nziaauc. Zoux gau, o, naaic gu'nyuoz hun naaic, ninh mbuo biopv m'dauh ong-jiem m'zung biouv lorngh naaic aqv. M'zung biouv lorngh naaic se ziangh duqv deix biouv lorngh daaih taux ziangh hoc yangh aqv. Ninh nyei auv cingx daaih mingh gaeqv duqv norm naaic biouv lorngh daaih nyanc. Nyanc liuz norm biouv lorngh aeqv, yaac maaih guaax daaih loh. Maaih guaax faaux sin daaih se mv lauh camv naaic, ninh nyei auv naaic yungz gu'nguaaz. Yungz cuotv dauh gu'nguaaz dorn daaih, dorh jienv hlo aqv, duqv 7 hnyangx aqv. Ndongc haaix mv haih gorngv waac, yaac mv jaatv yaac mv gorngv waac, daaih norm mienh mienh maiv mienh nyei hnangv. Ninh nyei auv ndongc haaix nyei nduov, ndongc haaix nyei, ninh ndongc haaix nyei nduov m'dauh guaax gorngv waac, m'dauh guaax mv gorngv. Nduov nduov gau, m'dauh guaax se daaih gorngv heuc aa gorx aa maa cuotv daaih. La'buo i hmuangv se gengh a'heiv gau aqv. Za'gengh hitv nduov m'dauh guaax, heuc m'dauh guaax aengx gorngv camv deix nor, dauh guaax ninh yaac mv kangv gorngv nyei. Zoux gau m'dauh guaax yaac cingx daaih gorngv cuotv daaih, heuc ninh nyei gorx ninh nyei maa naaic, oix muangx ninh gorngv waac nor, nyuoqc mingh wuov jiex lorz domh jien daaih buangh ninh, ninh cingx daaih gorngv waac nor. Gorngv liuz m'joux setv mueiz meih yaac m'daaih hnangv haaix nor gorngv nduov ninh yaac mv gorngv aqv. Hnangv haaix nor heuc ninh yaac mv gorngv aqv, m'daaih dungx deix m'joux waac naaic setv mueiz nyei. Ong-yietv cingx daaih naaic gaax ninh nyei auv wuov naaic, A'jangv guaax gorngv haaix naaiv ngorc setv mueiz wuov joux aqv nor. Ninh nyei auv gorngv, Wuov naaic a'jang ninh gorngv se heuc mbuo oix muangx ninh gorngv waac nor, mbuo oix zuqc mingh heuc domh jien daaih naaiv ninh cingx gorngv nor ni nor. Dauh ong-yietv ninh muangx muangx hnamv hnamv joux waac naaic se muangx daaih se mv nangc maaih baengh orn nyei loh, ninh gamh nziex deix nyei. Ninh hnamv daaih ninh mv oix mingh mbuox domh jien, mv baac yaac haiz korv-lienh nyei gu'nguaaz, oix ninh nyei gu'nguaaz gorngv waac daaih. Ninh hnamv daaih mv haih fungc zoux aqv. Mv baac ninh ndongc haaix nyei mv mingh. Ninh auv gorngv nyei hnangv naaic ninh nqox mv mingh se ninh ganh mingh. Ninh ganh mingh mbuox domh jien daaih nor. Nqa'haav hnoi se ninh auv ganh mingh mbuox domh jien daaih aqv. Daaih taux naaic daaih, naaic gaax m'dauh guaax se yaac zoux haaix nyungc faix nyei yaac mv gorngv waac, hlo daaih zuqc yaac mv gorngv waac. Zoux haaix nyungc aeqv, oix heuc domh jien daaih ninh cingx gorngv waac nor. Domh jien naaic m'dauh guaax, dauh guaax ninh cingx daaih gorngv waac cuotv daaih, tov domh jien mbuo tengx ninh zoux ziouv. tengx ninh zorqv m'deix i hmuangv naaic, ong-yietv mbuo i hmuangv naaic daaih wuotc zuiz. Zingv zingx aeqv, ninh se mv zeiz gorngv wuov deix nyei gu'nguaaz lorqc. Ninh se dongh wuov dauh ong-jiem wuov, zuqc naaic ong-yietv mbuo i muoz zoux cunv ninh, hoic ninh nyei maengc. Ninh mbuoqc mv duqv, ninh se ziangh seix zaangc ninh se fiou yiem gong longx nyei. Ninh mv zoux hoic haaix dauh, ninh mv zoux cunv haaix dauh. Ninh cingx maaih tengx ong-yietv mbuo i hmuangv hnangv, gaav jiem bun ong-yietv mbuo i hmuangv dorh mingh zoux nyanc. Setv mueiz ong-yietv mbuo i hmuangv yaac mv haih hnamv, yaac mv maaih en-zingh, aengx hoic ninh nyei maengc. Ninh mbuoqc mv duqv, ninh cingx daaih torqv saeng da'nyeic seix daaih mingh gox naaic domh jien mbuo, tov domh jien mbuo zorqv dauh ong-yietv mbuo i hmuangv dorh mingh wuonx, dorh mingh wuotc zuiz nor. Ninh daaih gorngv jienv ndaangc wuov, ninh gaav duqv naaic 10 lungz jiem bun ong-yietv mbuo i hmuangv mingh zoux nyanc. Duqv i hnyangx aqv, ninh mv buatc, mv hiuv, mv haiz wuov deix nyei fienx. Ninh cingx daaih mingh lorz mangc gaax zoux duqv benx nyanc fai mv benx. Zoux mv benx nyanc nor, nyuoz ninh aengx tengx nor. Mingh taux naaic se mv hiuv duqv naaic deix i hmuangv nyei hnyouv mv benx, hoic ninh nyei maengc, zorqv ninh nyei maengc mingh biopv jienv ndau naaic diuh biouv-lorngh gorn. Heuc domh jien mbuo gunv mingh witv zungh biouv-lorngh gorn naaiv daaih cuotv ninh nyei sei aqv. Ninh nyei mbu'ndoqv yaac dangh norm jiem mbu'ndoqc nzaeng nor. Ong-yietv mbuo i hmuangv se yaac ndongc haaix nyei tutv mv ndutv norm mbu'ndoqc nzaeng aqv. Mv baac la'buo nyei hnyouv hlo daaih, la'buo daaih ziangh zuqc liemh wuov norm mbu'ndoqv gaatv ndutv mingh. Ih zanc naaic dauh ong-yietv naaic ninh daaih dangh jienv norm mbu'ndoqc nzaeng nyei. Heuc m'dauh domh jien mingh zorqv mangc aeqv, hiuv aqv nor. Domh jien mingh mangc, dauh ong-yietv nyei buoz gingh zien maaih norm mbu'ndoqc nzaeng. Dauh ong-jiem ninh aengx gorngv, gu'nguaaz dorn naaic ninh aengx gorngv, O, ninh mingh ninh se dorh 20 ndunh nyaanh dorh jienv mingh tengx naaic ong-yietv mbuo nor, mv baac aeqv, daaih taux ndau laangh hlen naaic, haiz mienh gorngv naaic ong-yietv mbuo i hmuangv se zoux gau gengh benx mienh haic aqv, butv zoih haic, kuh yiem haic aqv. Ninh haiz gorngv hnangv naaic, ninh cingx daaih zorqv m'deix 20 ndunh nyaanh naaic biopv jienv ndau jauv-hlen maaih norm mbaengx-zorng gorn wuov. Heuc domh jien mingh taux naaic mingh gueix nor, la'bieiv-zorng gorn naaiv daaih buatc m'deix 20 ndunh nyaanh aqv nor. Domh jien cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng gan jienv m'dauh gu'nguaaz dorn nyei waac zoux. Mingh mbiaangx ndiev biouv-lorngh naaic gueix gengh se cuotv yietc sei mbungv yiem jienv naaic, cuotv dauh ong-jiem nyei sei yiem jienv naaic. Mingh gueix huaav norm mbaengx-zorng gorn wuov yaac m'daaih cuotv 20 ndunh nyaanh oc. Mv zuqc siangx aeqv, m'dauh domh jien cingx daaih bun naaic hungh baeng zorqv m'deix ong-yietv mbuo i hmuangv dorh mingh wuotc zuiz, dorh mingh wuonx yietc seix mienh mv bungx cuotv. Maaih m'dauh gu'nguaaz dorn naaiv naaic, ninh daaih dongh dauh ong-jiem ninh torqv saeng benx da'nyeic seix daaih hnangv. Ninh lorz jienv nzuonx loh, lorz jienv ninh nyei biauv nzuonx, lorz jienv mingh mangc ninh nyei auv. Nzuonx taux jiex ninh nyei biauv naaiv lorz buatc ninh nyei auv daaih. Ninh nyei auv naaic se heuc se daaih gengh hnamv ninh nyei nqox haic. Mv huon gorngv mingh longc nqox, mv huon gorngv bun mienh daaih jauv ninh yiem. M'daaih liepc dingc hnyouv zuov ninh nyei nqox hnangv. Ninh nyei nqox saauc taux biauv naaic cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh nzuonx aqv, ninh nzuonx taux biauv daaih aqv nor. Nduov ninh nyei auv mangc wuov ndau, mangc wuov ndau mv buatc. Mangc gau buatc dauh gu'nguaaz dorn souv jienv maengx gaengh hlen aqv. Ninh se daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, ov, ninh daaih zuqc wuov deix hoic ninh hnangv nor nor. Ninh gorngv nzengc mbuox ninh nyei auv. Ninh mbuoqc mv duqv, ninh cingx daaih torqv saeng benx da'nyeic seix daaih. Ih zanc naaiv ninh cingx daaih nzuonx daaih buangh ninh nyei auv. Ninh ziangh seix zaangc se i hmuangv naaic mbuo yietc fiou yiem gong nor longx. Daaih nor tengx mienh hnangv naaic, mbuo zoux duqv benx mienh haic naaic hitv naaic. Dongh mbuo mv gaengh zuqc m'deix i hmuangv, ong-yietv mbuo i hmuangv hoic mbuo daic naaic se m'daaih ninh mbuo i hmuangv naaic, ninh mbuo yaac m'daaih haih hnamv mienh haic nyei. Bun mienh gaav zinh nyaanh naaic, ninh mbuo longc leic nyei lorqc, mv baac la'buo longc zoqc nyei hnangv. Naaic maaih hiaangx se zoux gau la'buo deic-bung lungh haanz daaih, mienh nyei gaeng-zuangx yaac siou mv duqv camv. Deix i hmuangv naaic bun mienh gaav liuz aeqv, la'buo jangx zuqc naaic mienh gorngv taux jauv la'buo nor, nyungc wuov deix mienh yaac aengx zuqc ngorc jienv yiem aqv, haiz korv-lienh haic. Ninh mbuo daaih mbuox naaic haaix dauh gaav la'buo nyei, la'buo daaih gorngv jienv nyei, Ih hnyangx naaiv mbuo siou mv duqv cun-gaeng camv, yie mbuo mv longc mbuo nyei oc. Zuov da'nyeic hnyangx mbuo siou duqv camv, mbuo daaih maanc deix jauv yie mbuo nor. Ninh mbuo nyei heuc ndongc haaix nyei ndaauv hnangv. Mv baac duqv haaix nyungc aeqv, yaac heuc ndongc naaic nyei longx, tengx mienh ndongc naaic nyei, setv mueiz yaac aengx zuqc mienh hoic hnangv. La'buo i hmuangv yaac m'daaih aengx qam jienv jaax nyiemv aqv, mv baac duqv la'buo nyei maengc daaih hnangv naaic mv bei. La'buo hnamv hnamv la'buo zuqc yaac m'daaih mv faanh hnamv camv yaac mv faanh guaix camv. Hnamv camv guaix camv se ganh nyei hnyouv kouv hnangv. Nor la'buo yaac m'daaih i hmuangv m'daaih aengx longc jienv jaax. La'buo nyei gu'nguaaz yaac m'daaih aengx duqv gu'nguaaz fun daaih. La'buo goux jienv jaa-dingh. M'daaih hnangv ndaangc wuov nor hnyouv longx nyei, hnyouv ndaauv hnyouv jangv nyei, la'buo daaih tengx jienv mienh yiem. La'buo nyei jaa-dingh zunv daaih hmuangv doic horh nor nyei, njien-youh baengh orn jienv daaih nyei. M'diuh gouv naaic yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaic oc. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh. Loz-hnoi naaic se maaih norm laangz wuov, maaih ziouv mienh i dorn-diex hnangv. O, la'buo se gengh butv zoih haic nyei. Haaix nyungc yaac maaih gaux, liangx-ndeic yaac maaih camv. Zinh nyaanh se longc mv nzengc, nyanc mv hingh, hopv mv zienx. Mv baac aeqv, yaac ba'laqc butv zoih haic nyei. Daaih aeqv, ninh nyei dauh ong naaic, ninh nyei dorn naaic, mv haih zaangh jaa, mv haih liouh zinh, yaac mv haih zoux nyanc zoux hopv. Haaix zanc zuqc se douh ninh nyei gorx naaic maaih zinh nyaanh camv daaih. Haaix zanc zuqc oix dorh mingh, dorh nyei gorx nyei zinh nyaanh dorh cuotv nyieqc mingh longc hnangv. Hnoi-hnoi nor deix zorqv mingh ganh hei maaiz naaiv maaiz wuov, qiemx duqv zuqc nyei ninh zuqc yaac maaiz, qiemx mv zuqc nyei ninh zuqc maaiz daaih guangc ninh zuqc maaiz hnangv. Zoux gau aeqv, yaac mingh jauv doic ndouv zinh aqv. Maaih ba'ziex zong se zuqc dorh jienv mingh. Lungh ndorm mingh aeqv, dorh ndongc haaix nyei camv, dorh nyaanh dorh jiem mingh ndongc haaix nyei camv. A'hitv deix hmuangx ndaamv muonz cingx daaih taux biauv daaih, yaac m'daaih kungx-buoz i zaux nyei nzuonx hnangv. O, ninh nyei gorx mangc buatc naaic se nzauh aqv. Dauh dorn naaic se yaac gorngv yaac gorngv mv muangx, njaaux yaac njaaux mv muangx. M'daaih hnangv naaic nor, njang hnoi se ninh nyei jaa-dingh daaih baaic aqv. Deix jiex ninh nyei seix nor, ninh nyei gu'nguaaz ndongc haaix mv gunv daaih mingh zoux njoux huaax hnangv, mv haih benx mienh. Ninh cingx daaih gan jienv laangz mingh lorz, oix lorz dauh sieqv hnyouv gaux nyei, hnyouv guai nyei, haih zoux nyanc zoux hopv, haih zaangh jaa-dingh nyei wuov hoc, daaih bun ninh nyei dorn longc zoux jienv ninh nyei mbuangz, gan ninh zaangh jaa-dingh, gan ninh siou ninh nyei jiem ninh nyei nyaanh nor. Ninh sau jienv mingh se mingh duqv ziex hnoi loh, mingh duqv gau duqv ndaamv-hlaax lengh nyieqc jiex, lorz mv duqv yietc dauh horpc ninh nyei hnyouv. Mingh gau taux norm laangz wuov se buangh zuqc dauh sieqv. Dauh sieqv se yaac buatc ziangh duqv nor nzueic aqv. Hnyouv yaac ndongc haaix nyei longx, yiem naaic gaeqv biouv bun wuov buoqv gu'nguaaz nyanc, gaeqv biouv bun wuov buoqv m'gux nyanc. Dauh ong naaic ninh taux naaic ninh cingx daaih zueiz jienv mv maengx jauv-hlen naaic hitv kuonx, yiem naaic mangc dauh sieqv. Dauh sieqv gaeqv biouv bun nzoih nzengc wuov buoqv, yaac daaih taux naaic daaih souv jienv naaic dauh ong nyei ga'hlen naaic gorngv waac, Ong aac, meih cuotv jauv mingh haaix ndau go fai se taux naaiv hitv kuonx meih jaang nqaatv fai se meih nyanc i norm biouv oc nor. Dauh ong cingx daaih zipv jienv dauh sieqv nyei biouv yiem naaic nyanc jaiv nqaatv. O, biouv gaam nyei sieqv aac, sieqv se haaix dauh nyei gu'nguaaz? Meih nyei gorx heuc haaix nyungc? Meih nyei gorx nyei mbuox hnangv nor heuc? Mbuo nyei biauv yiem haaix norm dorngx nor? Naaic dauh sieqv. Dauh sieqv cingx daaih gorngv ninh nyei mbuox se hnangv nor heuc, ninh se haaix dauh dauh nyei sieqv, yiem haaix norm nor laangz nor. Gorngv mbuox m'dauh ong mi'aqv. Dauh ong ninh daaih jangx jienv loh, jangx ndongc haaix nyei longx aqv. Mv nzunc siangx ninh cingx daaih nzuonx daaih ninh mbetc jienv jai dungz, mbetc jienv zinh nyaanh, mingh buangh m'dauh sieqv nyei gorx maa. Gorngv mbuangz aqv. Gorngv dauh sieqv daaih bun ninh nyei dorn longc. O, mingh taux se gorngv, la'buo yaac se buatc naaic buoz-zoih ziouv hnangv, la'buo ziouv yaac mv nqemh. La'buo cingx daaih bungx la'buo nyei sieqv daaih bun dauh ong zoux jienv dauh ong nyei mbuangz. Hoqv baac diuh, mangc jienv se kuh zoux kuh nyanc kuh yiem aqv. M'dauh dorn ninh yaac mv zeiz hnangv naaic naaic. Longc gorngv auv daaih bun ninh longc jienv, ninh aengx gauh fatv mingh hnangv. O, daaih horc-hnoi nor deix mingh, horc-hnoi nor deix dorh jiem dorh nyaanh mingh cuotv naaiv nyieqc mingh ndouv zinh hnangv. Mv haih korv-fiqv yietc deix nyei. Ninh nyei auv gorngv ninh, ninh yaac mv muangx. Gorngv longx ninh yaac mv muangx. Hiemx ciouv ninh yaac mv muangx. Zoux gau aeqv, gorngv longx gorngv ciouv ninh zuqc yaac mv muangx, ninh yaac aengx daaux daaih mborqv ninh nyei auv. Kungx norm deix oix douh mborqv ninh nyei auv hnangv. Ninh auv se heuc ndaauv nyei, ninh nqox hnangv nor zoux doqc zoux cunv ninh, guangc jienv ninh mingh fai se mborqv ninh aengx mun mv baac ninh zuqc da'maanc ngaih jienv da'maanc diev jienv yiem, hnamv jienv da'maanc yiem naaic goux longx jaa-dingh. Zoux gau m'dauh ong gox aqv, ninh muangx haiz ninh ziangh mv jiex aqv. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei mbuangz daaih taux naaic daaih gorngv mbuox ninh nyei mbuangz. Heuc ninh nyei mbuangz, Nyaam aac, yie ziangh mv duqv ndaauv aqv. Yie se baengc zingh hiev daaih, yie yaac aengx gox aqv. Nyaam mangc gaax oc. Naaic se dauh dorn naaic nyungc mv haih benx mienh aqv. Ninh mingh gau se ndo wuov nyei daaih waaic jienv mingh hnangv. Gorngv ninh yaac mv haih muangx, ninh mv haih huotv heuc. Ninh hieh naaiv se mbuo mv laanh lih ninh sueih binc ninh. Zoux hnangv nor zoux, zoux taux jaa-dingh qui nzengc mv baac lauh deix ninh ganh haih huotv heuc nor se cingx maaih longx faaux. Mv haih huotv heuc nor m'daaih laanh lih cingx ninh hnangv naaic aqv. Nyaam meih bieqc gau nyei biauv naaiv, yie se haiz korv-lienh meih haic nyei. Bieqc gau naaiv se meih yaac m'daaih doz doz naanc naanc nyei yiem hnangv, kuei kuei kouc kouc nyei yiem hnangv, korv-lienh meih haic oc. Die mv maaih haaix nyungc bun meih aqv. Die zoux gau nyanc se mingh zoux gau seix eix se die biopv ongx jiem yiem ndau jiex maengx ziqc zuonx biauv-metc naaiv. Njang hnoi meih zuov die daic mingh, meih biopv jienv die wuov nzunc siangx aeqv, meih gunv zuov dauh dorn naaic gorngv ninh mv muangx nor, ninh maaic qui nzengc jaa-dingh baaic nzengc wuov nzunc siangx aeqv, meih mangc gaax ninh se haih zoux nyanc nor, ninh haih huotv heuc nor, nyungc meih daaih witv ongx jiem daaih jauv jienv ninh zoux nyanc zoux hopv. Meih mangc daaih ninh mv haih huotv heuc, mv haih zoux longx faaux nor, nyungc meih daaih mv laanh lih aqv. Meih witv ongx jiem daaih naaic, meih daaih meih ganh zoux, meih ganh liouh jienv zoux buonv, meih ganh zoux nyanc duqv nyei aqv. Meih mv zuqc bun ninh aqv. Gorngv hnangv naaic. Liuz mv lauh camv, m'dauh ong yaac m'daaih ga'zien daic nyei loh. Ninh mbuangz cingx daaih zorqv ninh die, ninh die naaic biopv jienv. Yiem ninh die daic mingh naaic se dauh dorn naaic aengx gauh fatv, mv muangx gorngv aengx gauh fatv nor deix ciouv. Ciouv gau se nyaanh zinh jiem naaic haaix naaiv nyungc ninh daaih ciouv baaic liuz nyei, mv maaih haaix naaiv aqv. Naaic biauv naaic maaih deix haaix naaiv ziqc zinh naaic, maaih nor ongx fai se maaih nor bunh, maaih zung nzuqc haaix naaiv ninh daaih dorh mingh maaic nzengc heuc njang nyei, mv maaih haaix naaiv. Maaih ndongc nor biauv-kungx hnangv. O, zoux gau naaic ninh auv gorngv ninh mv muangx, ninh daaih zorqv ninh auv mborqv mun gau aqv. Ninh fiev leih sou daaih an jienv ndau, heuc ninh nyei auv aeqv, oix mingh haaix ndau mingh aqv. Ninh mv longc jaax aqv. Sueih bieqc ninh nyei auv oix longc nqox aeqv, yaac mingh lorz nqox longc zuqc longx. Norm ziangh hoc ninh mv lanv lieh aqv nor. Fiev leih sou bun jienv ninh auv, ninh daaih ziangh zuqc mingh yaac mv nzuqc siangx aqv. Mingh liuz ninh zungv daaih mv nzuonx yaac loh. Mingh gau ziangh zuqc zoux benx njoux huaax nyei. Maaih ninh nyei auv mv dauh naaiv se ninh ganh yiem biauv goux gau biauv naaic yaac mv buatc ninh nyei nqox nzuonx. Ninh nyei nqox bun jienv leih sou naaic mv buatc ninh nyei nqox nzuonx. Ninh auv naaic cingx daaih zorqv lui-houx bienh jienv, saau jienv gan naaic jauv mingh aqv. Ninh ganh njiec wuov ndiev hei mingh, kuaix duqv norm, maaiz duqv norm biauv faix nyei daaih yiem naaic maaic wuom. Maaic wuom mienh jiex jauv bieqc hei la'haic naaic daaih maaiz ninh nyei wuom hopv aqv. Dauh sieqv naaic, dauh auv naaic se hnyouv longx nyei. Ninh yiem ndiev naaic maaic gau wuom se yaac mienh yaac daaih camv nyei. Gunv zoux mienh gunv hiuv ninh gunv daaih camv. Zoux gau ninh yaac maaic duqv zinh nyaanh camv nyei oc. Gunv zoux gunv benx mienh aqv. Naaic maaih hnoi se maaih i muoz sieqv faix nyei, doh naaic sieqv haaix lorqc mv maaih diex mv maaih maac. Ninh mbuo nyei diex maac yaac daic nzengc aqv nor. Ninh mbuo ganh mv maaih haaix dauh gan, ninh mbuo daaih gan jienv naaic, youh jienv gan naaic jauv mingh. Mingh gau taux dauh sieqv nyei biauv naaic, dauh auv nyei biauv naaic, o, ninh nyei faix dauh sieqv, gu'nguaaz sieqv faix wuov, ngorc gau ziangh zuov mau njangx ndau nyaqc. Dauh auv naaic ninh buatc ninh cingx daaih korv-lienh nyei, ninh naaic gaax deix i muoz sieqv naaic, weic haaix nyungc mingh hnangv naaic tov nyanc. Naaic gaax la'buo nyei diex maac hnangv nor nor, ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo mv maaih diex maac. Mv zuqc siangx mv dauh auv cingx daaih laengz jienv mv deix i dauh sieqv naaiv zoux ninh nyei gu'nguaaz, zoux ninh nyei gu'nguaaz horpc, daaih yiem naaic gan jienv ninh aqv. Yiem naaic daaih se lungh ndorm muonz naaic, mv deix i dauh gu'nguaaz sieqv tengx ninh zoux gong, tengx ninh maaic wuom yiem jienv naaic. Gunv zoux ninh yaac daaih gunv benx jienv daaih, gunv zoux gunv duqv jiem nyaanh camv jienv daaih. Zoux gau mv dauh auv naaic se maaiz duqv biauv daaih ndongc haaix nyei hlo, zoux duqv biauv ndongc haaix nyei kuh yiem, ninh aengx cingv duqv nouh gauh la'haic ndongc haaix nyei camv daaih gan jienv ninh yiem naaic zoux gong, goux biauv la'haic. Mv zuqc siangx naaiv ninh haiz ninh zoux duqv dorngx kuh yiem aqv, zoux duqv benx nyanc aqv, ninh se daaih bun ninh nyei nouh gauh gan jienv deic-bung mingh lorz gaax ninh nyei nqox. Ninh zorqv duqv kuaaiv ninh nyei nqox nyei fangx daaih bun dauh nouh gauh naaic nanv jienv mingh mangc jienv mingh. O, mingh gau sau gau deic-bung se jangv haic maah. Lorz mv buatc haaix ndau, naaic haaix dauh se gorngv mv hiuv. Zoux gau naaic mingh taux ndiev maaih norm laangz wuov, dauh nouh gauh naaic zueiz jienv naaic nyanc lungh aanx. Buatc maaih dauh mienh jangc dorn daaih zuqv jienv lui-houx hu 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 hnangv ndongc norm muoc, buang jienv hmien nyei. Taux naaic daaih tov nyanc. O, naaic dauh nouh gauh naaic mv hiuv duqv naaic dauh jangc dorn naaic se daaih ziangx dongh ninh mingh lorz dauh mienh jangc dorn aqv. Mv baac ninh yaac mv hiuv duqv ninh ziangh zuov aengx zunc. Ninh yaac mv bun haaix naaiv, mv bun zinh, mv bun nyaanh, mv bun nyanc nyei. Ninh hiemx gau se naaic houh saeng mienh, houh saeng dorn ziangh daaih ndongc haaix nyei longx, lueic mv zoux nyanc, lueic mv zoux hopv, hiuv duqv mingh tov nyanc hnangv. Mv benx hnangv nor naaic, ninh nyei naaic hiemx aqv. Gorngv liuz ninh yaac aengx jiez sin daaih lorz jauv mingh aqv. Daaih mingh sau lorz. Lorz gau ninh nzuonx daaih ninh se gorngv, o, mingh duqv i hei aqv, nzuonx daaih ninh gorngv lorz mv buatc. M'daaih auv ninh cingx daaih gorngv mv buatc se laanh liv aqv. Deix nor maaih maengc nor, aengx haiz buangh nyei, mv maaih maengc nor se daaih ziangh naaic jiex aqv. O, zoux gau hnyangx naaic la'buo zuqc lungh aanx daaih haaix dauh zuqc zuangx mv duqv nyanc. Mbiauh hueiv zuangx jienv yaac mv duqv siou. M'daaih auv naaic ninh zoux gau ninh maaih zinh nyaanh camv nyei, ninh butv zoih nyei. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei jiem, zorqv ninh nyei nyaanh daaih mingh maaiz hueiv daaih naaic an jienv naaic taan bun mienh. Ndau laangz naaic haaix dauh jopc kouv ga'naanh wuov deix wuov, mv gaux nyanc nor naaic lungh hnoi naaic daaih ninh taan hueiv bun. Yietc dauh ninh bun deix, yietc dauh bun deix. Ninh cienh jienv mangc jienv nyei daauh hnoi naaic se ninh zorqv hueiv an jienv naaic taan bun mienh, naaiv ninh heuc mienh sou jienv mbaiv mbaaih nyei daaih. Ninh yiem mv jiex gorn naaic taan jienv njiec mbiaangx wuov ndiev setv mueiz nqa'haav nqaang. Taux nqa'haav nqaang dauh naaic se ninh nyei nqox lorqc. Ninh yaac mv zeiz ninh ganh mingh taan deix hueiv naaic. Ninh bun ninh nyei gu'nguaaz sieqv mingh taan hnangv. Ninh mbuox ziangx ninh nyei gu'nguaaz sieqv taan gunv taan bun ninh horc nyei mangc jienv taux setv mueiz dauh mv maaih nyei. Ninh nyei gu'nguaaz sieqv daaih ei jienv ninh nyei waac zoux. Daaih zorqv taan jienv mingh taan jienv ndongc haaix nyei horc. Taux setv mueiz dauh ninh nyei nqox naaic yaac, ov, nzengc hueiv nyei mv maaih aqv nor. Heuc oix longc njang hnoi m'daaih aengx mangc daaih nor. Daaih mingh jangc dorn naaic ninh daaih gorngv, Viv, wuov naaic yie zuov ziangh aanx aqv. Yie yaac gengh se biauv yaac mv maaih, hueiv haaix naaiv yaac mv maaih nyanc. Ngorc gauh kouv haic aqv. Yie hnamv jienv zei zuov eix deix se duqv yienv hueiv daaih nyanc nor wuov. Zoux haaix nyungc mbuo yaac taan gau yaac mv liouh yietc deix yie. Hnangv naaic gengh zien haic, nzauh haic nyei nor. Dauh gu'nguaaz sieqv gorngv, Mv haih fungc zoux aqv. Daaih nzengc nyei naaiv yie mbuo nyei biauv yaac mv maaih nyei, nzengc heuc njang nyei nyei. Longc njang hnoi m'daaih daaih hnangv nor. Daaih m'jangc dorn naaiv, ov, nyaux hmien nyaux muic nyei. Mv duqv sic zuqc aengx zuqc nyaux jienv mba'zorng nzuonx aqv. Liuz taux da'nyeic hnoi naaic, ninh yaac daaih nziouv nyei. Ninh hnamv jienv se daaih taux nziouv nyei yiem ndaangc, souv ndaangc mv jiex, ndongc haaix mv gunv ninh daaih duqv hueiv aqv nor. Ninh nyei auv yaac m'daaih aengx bingx jienv wuov jiex biauv-hlen mangc cuotv, buatc ninh nyei nqox m'daaih jaa ndaangc daaih souv jienv mv jiex nyei. Ninh auv cingx daaih aengx jaa waac bun ninh nyei gu'nguaaz sieqv, heuc ninh gu'nguaaz sieqv naaic, Mv nzunc siangx naaiv meih taan hueiv nor, meih taan jienv wuov ndiev setv mueiz daaih hnangv. Taux mv jiex naaiv, mv dauh m'jangc mienh naaiv meih zuqc aengx zingv zingx taux naaic meih zuqc ziangh zuov zoux nzengc hueiv mingh, zorqv taan nzengc wuov deix mingh. Mv dungx bun ninh aqv oc. Meih gorngv mbuox ninh oix longc nor, njang hnoi m'daaih aengx mangc daaih nor. Gu'nguaaz sieqv se m'daaih muangx jienv ninh nyei maa nyei waac aqv, m'daaih zoux jienv hnangv naaic aqv. Daaih taan jienv wuov ndiev daaih hnangv. Daaih taux m'daaih mienh jangc mienh naaic yaac m'daaih nzengc nyei loh, heuc heuc njang nyei. Daaih mienh jangc mienh gengh se gorngv, Uv, naaiv yie ngorc duqv ziex hnoi aqv. Tov aqv, sieqv aac, meih mangc gaax mbuo nyei biauv aengx maaih hueiv nor, bun yie diqv dien zuov longc, yie dorh mingh zouv zuoqv. Yie ngorc gauh kouv haic aqv nor. Dauh sieqv gorngv, Gengh mv maaih nyei aqv, gengh nzengc nyei aqv. Meih longc nor, njang hnoi m'daaih aengx mangc daaih oc. Njang hnoi daaih yie daaih mangc bun nor. Mv duqv sic ninh zuov aengx daaih zuqc nyaux jienv mba'zorng nzuonx aqv. Nzuonx mingh taux nqa'haav hnoi naaiv, ninh aengx daaih. Daaih taux ninh hnamv daaih ndaangc wuov daauh hnoi ninh yiem wuov ndiev setv mueiz ninh yaac mv duqv hueiv. Da'nyeic hnoi ninh yiem mv jiex gorn naaiv, mv jiex daauh naaiv, ninh souv yiem mv jiex naaiv yaac zuqc yaac mv duqv. Hnangv naaic se da'faam hnoi naaic ninh souv bieqc mbu'ndongx mingh guv liangc ndongc haaix zuqc duqv aqv nor. Ninh souv bieqc mbu'ndongx mingh zuov jienv, ninh nyei auv aengx bingx jienv jiex biauv-hlen mangc. Ninh auv cingx gorngv mbuox ninh nyei gu'nguaaz sieqv, heuc ninh gu'nguaaz sieqv naaic zorqv hueiv taan jienv daaih. Mv nzunc siangx naaiv se taan jienv i bung daauh daaih hnangv. Taan jienv daaih taux naaic mbu'ndongx yaac taux m'dauh mienh jangc mienh naaic yaac aengx zoux hueiv nzengc mingh aengx mv maaih aqv nor. O, ninh gu'nguaaz sieqv m'daaih aengx zoux hnangv naaic. Daaih aengx zorqv hueiv daaih taan, taan, taan jienv i bung daauh nyei daaih. Daaih taux m'dauh mbu'ndongx naaic se yaac m'daaih aengx nzengc hueiv nyei aqv. Mv maaih aqv. Dauh mienh jangc mienh naaiv m'daaih oix tin daic nyei weic mbuo naaic zoux naaiv hnangv nor deix daaih nduov yie daaih zuov ganh mbuo nyei hueiv, mbuo yaac mv bun yietc norm hueiv yie. Yie souv i bung daauh yaac mv duqv, souv mbu'ndongx yaac mv duqv. Mbuo buatc ih zoux yie fai seix? Seix zaangc mienh mv maaih yietc dauh hnamv yie, mv maaih yietc dauh korv-lienh yie. Liemh lungh zaangc zungv mv korv-lienh yie. Hnangv naaic ziangh daaih se mv lamh longc aqv, se laanh lih daic aqv nor. Gorngv baac ninh daaih bueix njiec ndau ndau mingh, njangx jienv ndau ndau. Dauh gu'nguaaz sieqv nyei maa cingx daaih heuc m'dauh gu'nguaaz sieqv mingh ninh mbuox nor. Mbuox m'dauh gu'nguaaz sieqv naaic heuc ninh daaih naaic gaax m'dauh m'jangc mienh aeqv, haih zoux gong nyei fai se nor. Dauh m'jangc mienh naaic gorngv, Ov, ninh haih zoux gong nyei. Haaix nyungc gong ninh yaac haih zoux nor. Dauh gu'nguaaz sieqv gorngv, Nyungc hnangv naaic se duqv nyei. Meih mingh gan nyei aa maa zoux gong oc. Gan ninh mbuo zoux yie mbuo nyei nouh gauh. Maaih haaix nyungc gong zoux haaix nyungc gong nor. Mv nzunc siangx ninh cingx daaih bieqc mingh. M'dauh gu'nguaaz sieqv naaic dorh ninh mingh bun jiu gong bun ninh zoux, mingh fioux hun, mingh cix wuom ndau wuov nyei ndiangx, haaix nyungc ninh yaac zoux nzoih lorqc. Mingh zuangx lai, mingh uix jai uix dungz, fioux biauv haaix ndau ninh yaac m'daaih zoux nzoih nzengc. Gengh se jienh nyei oc. Nzunc siangx naaiv yaac ninh guaih heuc nzengc nyei. Ndaangc wuov ninh se yietc dauh ndouv zinh mienh, mv baac aeqv, ninh doh ga'naanc, ninh se haaix nyungc ninh yaac daaih ndouv suei nzengc aqv. Haaix naaiv yaac mv maaih aqv. Setv mueiz mingh tov nyanc yaac tov mv duqv nyanc. Naaiv hitv naaiv ninh se daaih guaih heuc daaih ninh hnamv jienv ninh mv zoux waaic nyei jauv aqv, ninh zoux longx nyei jauv faaux hnangv. Yiem naaic se ninh gengh jienh haic nyei. Jiu ninh haaix nyungc gong ninh m'daaih zoux taux sung, zoux taux nzoih, zoux ndongc haaix nyei longx. Yiem gau taux hiaangx aqv, ninh nyei auv yaac aengx seix siangx ninh nyei nqox nyei heuc. Ninh nyei auv mbuox ninh nyei nouh gauh naaic zorqv zinh mingh taan, taan bun deix ziex dauh nouh gauh gan ninh zoux gong naaic, baav lienh maaih i biaa juqv dauh nor. Yietc dauh bun biaa norm nyaanh norm, heuc la'buo naaic doix jienv naaic jiex hiaangx, saeng-yietv nyeic faam naaic i buo hnoi naaic mv zoux gong, bun ninh mbuo dorh mingh ndouv zinh haih nziaauc nor. M'buo nouh gauh mbu'ziex dauh yaac zipv laengz jienv deix nyaanh. Maaih taux dauh ninh nyei m'jangc dorn aeqv, ninh gorngv ninh mv longc deix nyaanh. Dauh nouh gauh naaic gaax ninh caux naaiv mv longc. Ninh gorngv ninh mv longc weic ndaangc wuov se laaix ndouv zinh naaiv gauh ninh nyei jaa-dingh cui nzengc aqv. Ninh nyei auv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei longx, mv baac aeqv, zuqc zuqc ninh mborqv, zuqc zuqc ninh guangc. Ih zanc naaiv ninh oix longc ninh nyei auv daaih tov zuiz ninh nyei auv, tov ninh nyei auv guangc zuiz bun ninh. Mv baac aeqv, mv duqv ninh mingh haaix ndau lorz duqv buatc aqv. Gorngv taux ninh daaih mv haih duqv buangh ninh nyei auv, mv maaih joux waac tov ninh nyei auv nor, nyungc ninh yietc seix mienh daic, mv gunv ninh se m'zing mv nqipv nor. Ninh nyei auv cingx daaih yiem gu'nyuoz biauv gorngv mv baac ninh mv hiuv lorqc. Ninh daaih laaic ninh nyei auv naaic se haaix dauh mienh. Ninh auv gorngv, Nyungc hnangv naaic se meih dorh jienv deix biaa norm, biaa ndunh nyaanh naaic mingh lorz meih nyei auv aqv. Lorz duqv buatc meih nyei auv nor se longx, lorz mv buatc nor, mv gaux nyaanh nor mbuox yie aengx bun tim jienv nor. Ninh dorh jienv deix nyaanh naaic mingh ov, mingh lorz duqv yietc hei lengh. Haaix ndau yaac sau gormx nzengc, naaic gormx nzengc, lorz mv buatc ninh nyei auv. Ninh aengx nzuonx naaic daaih. Hnoi naaic se taux 15 wuov hnoi cuotv hiaangx wuov, ninh auv cingx daaih mbetc jienv naaic sipv mienh. Ninh nyei auv hnamv ziangx nyei aqv. Ninh nyei nqox naaic se ninh seix nzengc nyei loh, seix nzengc ninh nqox nyei heuc nyei. Buatc ninh nyei nqox guaih heuc, longx-longx nyei faaux aqv. Mv nzunc siangx ninh hnamv jienv se ninh guangc nqoi nzengc mingh, ninh oix dorh jienv ninh nyei nqox zoux nyanc longx faaux, zoux taux benx mienh, zoux duqv yietc norm jaa-dingh longx nyei faaux aqv nor. Cingx daaih hnoi naaic zuov ninh nyei nqox nzuonx daaih aqv, ninh cingx daaih mbetc jienv mienh naaic, sipv mienh mbuox 15, mbuox ninh nyei die, heuc ninh nyei die nzuonx daaih mangc. Ih zanc naaiv ninh nyei nqox nzuonx daaih yiem naaiv mingh, ninh zoux longx aqv. Ninh dorh jienv ninh nyei nqox zoux longx faaux mingh aqv nor. Ninh cingx daaih mingh witv ninh nyei die gorngv wuov ongx jiem yiem wuov jiex ziqc zuonx naaic, dorh cuotv daaih tapv jienv ndau. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox. Ndaangc wuov ninh nyei nqox naaic daaih gan ninh zoux nouh gauv mv baac ninh nyei nqox naaic daaih mv gamh mangc ninh mv baac aeqv, ninh yaac daaih nor bingx jienv nyei. Ninh mv cuotv daaih buangh ninh nyei nqox, jauv ninh nyei nqox gorngv waac. Yietc kaaix haaix zanc zungv daaih bun nouh gauv jauv ninh nyei sieqv, jauv ninh nyei nqox, tengx ninh nyei nqox gorngv waac. Ninh nyei nqox yaac daaih mv hiuv duqv nyei auv dongh dauh. Ninh nyei auv cingx daaih gorngv heuc ninh nyei nqox bieqc mingh buangh gorngv waac, gorngv mbuox ninh nyei nqox, Yie naaiv se meih nyei auv ni, meih mv zieqv duqv nyei aqv nor. O, ninh nyei nqox guin daaih ngorc nqorngv daaih mangc se gengh se buatc ninh nyei auv aqv. Mv nzunc siangx ninh buatc ninh nyei auv ninh se nyaiv mv mangc maah. Ninh haiz nyaiv haic, ninh nyaiv mv mangc. Ninh auv gorngv, Mv nyaiv lorqc. Meih gorngv se meih oix tov zuiz meih nyei auv ni. Naaiv hitv meih buangh meih aengx nyaiv haaix naaiv? Mv gamh nziex, longc longx nyei faaux aeqv, duqv nyei aqv. Da'faanh meih haiz guaiv heuc hnangv nor. Ninh nqox gorngv, O, gengh tov zuiz ninh nyei auv, tov zuiz ninh nyei gorx mbuo guangc zuiz bun ninh aqv. Yiem naaiv mingh ninh laengz jienv ninh se zoux longx, ninh mv zoux waaic aqv nor. Ninh auv gorngv, Se yie hiuv nyei. Yie seix nzengc meih nyei hnyouv nyei aqv. Yie buatc meih hiuv duqv nzauh aqv, hiuv duqv zoux longx aqv. Mv nzunc siangx naaiv se aa die ninh liouh yietc ongx jiem bun mbuo nor, liouh jienv bun mbuo zoux buonv, bun mbuo zoux nyanc. Yiem daaih mv longc jiex. Ih zanc naaiv se yie zorqv cuotv daaih naaiv, mbuo lomh nzoih zorqv daaih zoux buonv, maaih maanc zoux nyanc, zoux longx faaux mingh hnangv nor. O, ninh nqox daaih zueiz jienv ndau nyiemv. Ninh auv cingx daaih gorngv heuc ninh nqox mv dungx nyiemv aqv. Da'faanh ninh nyei nqox haih guaiv hnyouv, longc longx faaux daaih duqv nyei aqv nor. Yiem naaic daaih se ninh nyei nqox cingx daaih guaiv hnyouv daaih. I hmuangv ninh mbuo yaac m'daaih nor caux jienv jaa-dingh faaux, maaih njien-youh baengh orn jienv mingh. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx muangx gouv. Mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv mbuo tengx muangx gouv, mbuo zatv daaih mbu'ndoqv an jienv bun yie mbuo oc. Liuz njang hnoi yie mbuo gorngv duqv maaih siang-gouv, mbuo mienh muoz lomh nzoih aengx duqv muangx. Mbuo dauh dauh yie longc baengh orn oc. Laengz zingh camv.